Om Swastiastu dan selamat malam teman-teman. Siapapun sekarang dalam keadaan sakit, batuk, tidak berani makan obat, ini pakai resep nenek moyang kita. Nih, pakai ini daun sirih merah 1. Ini dia. Daun sirih merah 1 ini. Ini ditancapkan dalam hidung. Ini daun sirih hijau. Kita tancapkan. Bagaimana yang lebih ampuh? Ternyata dua-duanya ampuh. Coba teman-teman yang takut minum obat, pakai ramuan nenek moyang kita terdahulu. Nenek moyang memang top. Leluhur kita memang top. Ini sekarang aku lagi batuk ini. Minum obat takut. Udah 3 hari batuk. Setelah aku tancapin ini daun sirih ini. Aku ingat sama pesan nenek dulu. Ternyata memang benar. Mantap. Om, sadi. Om.